King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. God bless. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Rodolfo Cuenco, Gosum Dulay family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie and Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Jonathan and Christian Salonga, Jericho Stephen Salonga, Joseph Alfred, Mahel and Evelina Salonga, Cuenco Borlongan family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Stupin, Dave and Maricon Stewart, Brian and Marlene Later, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Manuel Epipania, Doc Mike, Losa Madric, Marvin Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Vency David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Santiago Tantenco, Joe and Nereo Tantenco, Santiago Fangan family, Fiches Ocampo, Mildred Salazar, Eddie and Concha Malig, Jomar and Casey Sadi, Kenneth and Joy Sandigan, Randall and Princess William, Ignacio and Elena David, para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Lexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apilwar, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Little Paule, Marcelina Diomar, Ivy, Ashley, Chinro, and Aldrin Paul Santos, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Frederick and Jane Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Charing, Irene Castro, Arcel and Sangria Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Juan and Maribel Kayanan, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Jazz Inco, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ira Sikat, Franz Aldrin and Nina Arlene Sebastian, Neil and Joshua Natividad, Mike and Melody Yuang, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joe and Emilu Di Giacomo, Carlen Cruz, Ruth and Leo, Jay, Tay and Marty, Erickson, Eliser, Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Brian Datu, Adrian Malbar, Amilu Nicdao, John Alfred Kayanan, Mary Joy Punsalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Leonard De Luna, Dian Gamboa. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Inco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Ori Topstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Aiza Suarez, Feliciano Castro Jr., Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cherily Regala, Ovencia Rivera, Anet Laquindanum, Dominga Barbo, Len Castro, Elfeda Monipor, Mariana Lapid, Claire Lapid, Salvador Miña, Clarita Gosum, Billie Jane Pineda, Agida Sahagun, Arsenia Inco, Josie Inco, Carmelino Giao, Fernando Danganan, Lydia Giao, Irenea Kiambao, Angelo Sofia Romero, Princess and Baby Serrano, Maribel Eniano San Juan, Karen Salalila, Susan Santiago, Vicente and Juanita Regala, Romeo and Nenita Cruz, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Sonia Bea Aquino, Encarnacion Mateo, Eliseo and Laura Medina, Bert Soriano, Allen and Minnie Laquindanum, Debbie Lim, Annalisa, Chamela, Maria Cristina Garcia, Rosalina Alberto, Archie Rodriguez, Mary Ann Cuenco, Dentor Nuki, Epipania Liangco, Melchor, Jaime, John John, Reynaldo David, Joe and Nereo Tantenco, Angelina, Victor, Myra, Martin Tantenco, Domingo Sharon, Francia Sandig, Ernesto Angel Jr., Ricky Lusung, John Aquino, Rosa Ginto, Grace De Jesus, Justin Francisco, Albert Dale, Eji Tantenco, Janice and Siatoy Bondoc, Mauricia Tayag, Catherine Fernandez, Roel Escalabillas, Estrelita Choleng, Seng Kauleng, Estelita Kauleng, Ella Iano, Miracle Claire Cabling. Para king kapayapan ding kaladua ra ri Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Ernesto, Corazon, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Crisanta, Roxanne, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio Carlos, Feliciano Sr., Modesta, Erlinda, Fulgencio, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Benedicto, Arsenio, Maria, Alfredo, Mario, Maria, Miguel, Juliana, Among Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Maria, Pablo, Lucina, Ruben Sr., Roque, Macaria, Herbacio, Teodora, Constancia, Andres, Anastasia, Maria, Dionisia, Catalina, Jesus, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido, Loreta, Julio, Julia, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Rene, Rosario, Belen, Flora, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Ising, Lito, Julian, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lita, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Agustin, Angelita, Amor, Maria, Roberto, Namirato, Benito, Ryan, Maria, Mirna, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Eni, John King, Cora, Ronnie, Pido, Jesse, Humbilina, Among Popong, George, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Erlinda, Elizabeth, Josefino, Ason, Rolando Salazar, Jesus the Third Tantenco, Amado Bustos, Aurelio, Beatriz, Ernesto, Generoso, Arturo, Maria Cristina Kayanan, Julieta Pecson, Lourdes Pineda, Rafi, Melania, Francisco, Bernadette, Arnel de Luna, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan tala minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios, king pamipaligaya mu kang Kristo at pamiparala mu kekami king kekang Espiritu, biklat me ing dalan papunta king bieng alang angga. Ing pamakirake mi kaniting kalam, pasulungan na sana ing lugud mi at pasiknangan ing kekaming kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ing Aring Agripa at i Bernice dinatang la Cesarea ban dalawan de't pugayan i Festo. Inyang miglambat nong bagya karin, abuklat nang Festo king ari ing kasu nang Pablo, ngana: Ating metung a makasukul keti a kalakwakan na pa ning administrasyun ning Gobernador Felix. Biklat nang pasibayu kanaku at kanitang minta ku Jerusalem ding pamuntuk ding saserdote at ding makatua ring Judio ing kasu at inawad da kanaku ing sentensyahan ku ne. Dapot sinabi ku karela king e ra ugali ding manungkulan ning imperyo ning Roma ing ipapate re ing ninu pa man taung bibintangan da pamikasala agang e no akayarap king husgadu ring bibintang keya at anggang e mikapamikatagun ipagluwalu na ing keyang sarili king bibintang da laban keya. Kanitang dinatang la keti, e ku pepasayang panaun. Agad-agad itang kabukasan, linukluk ku king husgadu at inutus kung iyarap de kanaku ing tau. Inyang ikwa rang mekiyarap king husgadu, ala no mang inarap nanuman karing pamikasalang isipan kung iyapag da. Ing karelang piamanuan laban keya makayanggil mung bukud king sarili rang relihiyun, at tungkul king metung a taung milagyuan Jesus. Mete ne kanu ing taung iti, dapot pipilit nang Pablo king mabie ya. E ku balu nung makananu kung atulan ing pisasabian a ita. Inya, kitang ku kang Pablo kung bisa yang karin ne Jerusalem malitis tungkul karing bipintang da laban keya. Dapot i Pablo minapilari ya. Inawad na ing e ya milalako guardia at ing emperador ya ing lumitis king kasu na. Inya inutus ku ing guardiahan ya anggang e ku akuang aparalan king emperador. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, ing banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Ulitan taya pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Pakibat pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na, karetang makitakut keya. Nung makananu ya marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Pakibat pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono, at magari ya king metung ketawan. Ikong masikan at mayupayang anghel, purian ye ing Ginu. Ikong mayupaya at masikanan a mamintu king keyang amanu. Pakibat. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mekapag-almusal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko maygit karene? Wa Ginu, balu mu king kaluguran da ka, nganang mekibat Pedro. Sinabi nang Jesus kaya, Pakanan mu ring kanakung biserung tupa. Kitang nang kaduang ukdu kaya, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Mekibat i Pedro, Wa Ginu, balu mu king kaluguran da ka. Nganang Jesus kaya, Ingatan mu la ring tupa ku. Kitang na kaya king katlung ukdu, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Melungkut ya i Pedro, uling makatatlu na nang kitang kaya, Kaluguran mu ko? At mekibat ya, Ginu, balu mu ing sabla, balu mu king kaluguran da ka. Sinabi nang Jesus kaya, Pakanan mu ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, anyang kayanakan mu, ika ing papiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot potang tumua na ka, yatyat mu ring gamat mu, at aliwa ya ing papiblas keka, at midala keka king lugal a e ka bisang munta. Pangasabi na niti, nganang Jesus kaya, Tuki ka kanaku. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing Dios balu tamu, Espiritu ya, atyu ya babo, e taya akakit, at e taya atatalan. Balu tamu pu ita. Bista't man panamdaman taya, akakit taya keng pusu tamu, at karing kapara tang tau. Itamung tau, physical tamu, keti ta king yatu, mayayakit tamu, at mararamdam. So, maragul ing pamanaliwa ning Dios ampo itamung tau. Pero anggang aliwa tamu, atin pung pamiparehu kekatamu. Maliban king megawa tamu king wangis na ning Dios, maliban ing mimisip tamu, lulugud tamu, kalupa na ning Dios, metung pung pamiparehu tamu king Dios, kalupang kalupa na ning Dios, wa pin pu ini. Dios ya mu, ampong tau ya mu, ing mangutang lugud, manayang lugud, babie lugud, manamdam, paramdam lugud king metung at metung. Tau mu at Dios mu, ing makakilala, panamdaman ne, balu ne, panayan ne, mangutang ya tungkul king lugud. King ebanghelyu tamu pu, balamu melunus kung mekaramdam king Ginu. Dios ya ini, mangutang ya, manayang lugud. Kitnan ne i Pedro, ngana, "Pedro, kaluguran mu ko maygit kanini?" Balaku tau ya mu ing pwedeng mangutang kanini. Wa, tau ing Ginu anyang kitnan ne i Pedro. Pero Dios ya naman tutu. Anggang ing Dios, manaya, manaya. Buri nang sasabian tamu. Panaya nang sabian ta kaya, panintunan na ing lugud mu naman. Anya lelangan na kata ning Dios, uling mau yang lugud. Anya pu kanu nung buri meng akit ing Dios, lugud kang tutu. Nung buri meng panamdaman ing Dios king bie mu, lugud kang tutu. Nung buri meng atalan ing Dios, pakiramdaman ing Dios, lugud kang tutu. At nung buri meng atalan ing Dios konkreto, lugud kang tutu. Uling ing Dios, lugud ya. I San Juan pu ing sinabi kanita, uling ing Dios, lugud ya. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, Vicente ampo i Suzette David, king karelang silver wedding anniversary. Atyu la pu, Vicente ampo i Suzette. Atyu la. Alalu. Na? Atyu la pu, kanu. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Atsing Zon Vitug, Atsing Baby Manugid, Irene Marticio, Leonardo Termulo, Arsenia Sibug, Doktora Virgie David, Jeffrey at Joshua Tayag, Maria Gozum, Angelina Mendoza, Ricarita Cubacub, at para pu karing kayaduanan nang Atsing Seli Lanuza, i Henry, Among Sani Lumanog, Rodante Malonzo, At para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Father Jason Miranda, ampo i Francisco Domingo Senior. At para pu karing Hesed Charismatic Group, at para karing familia tamu, at ding sarili tang intensyon, tahimik ta la ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, tagkilan mu kami at ding bie mi, ding pusu mi, kapamilatan na ning pamanlugud mu kekami at pamanlugud mi king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning lugud at pakalulu, yayampang mi la reting kekeng ain arapan mu. Itubud me ing kekang Espiritu Santo, ban linisan no ring bie mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King mibangu nang katawan, malino nang pepakit ing kayang sarili karing kayang alagad, at king akakit da, minukyat ya banua, ban king kayang pamaglukluk da ne nang wanan, apakiagum na ing kekaming pangatau king kayang kadiosan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, Pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at masakit. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pangahari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, kaligayan at gaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Okay lang, okay lang po. Metung mu pung kapabaluan, keng daratang a Lunes, May 23, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para kareng gambutul na alang kukua, karetang gambutul alang lagyu, karetang ala nang kamag-anak makalibing keni sementeryo. Pagmisa tala pung alas 6 ning abak keni museum, kaybat na nita, lumakad da karin, bendisyunan tala. At mabendisyun la naman pu ring mag-obra na umpisan da neng gawan ing apartment, bayung apartment king sementeryo. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. At para karing sabla tamung intensyon, lalung-lalu na pu para king kapayapan king Israel ngeni kasalukuyan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Happy birthday, Aching Bebe, pu Aching Son, happy birthday pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.